Excel Beginner Video Chapter 4. Ndai video hta gaw worksheet a lam atezik tsun maw wa na hku re. Ya ndai sheet hpe e anhte ni slide gara hku jaw na rai. Slide jaw na matu hpan lahkawng hte mai jaw ai. Shawng nnan anhte ni na mouse hte slide jaw na rai jang, ya mu taw ai, ndai hte yang e anhte ni mouse hpe sa nna me e left click lang mi dit dat u. Dan jang, ndai worksheet hpe e slide jaw ai rai nga ai. Ndai slide hpe e shaprai na rai jang, ndai man ai shara gaw e anhte ni left click lang mi sa dip dat u. Slide shaprai masai. Ndai gaw mouse hte e slide jaw ai rai nga ai. Ya, anhte na keyboard hte e, anhte ni gaw ndai worksheet hpe e slide jaw na rai jang gaw, keyboard kaw na Control hte A hpe e dip dat u. Dan jang, anhte ni worksheet hpe e slide jaw ai ga rai sai. Cancel galaw mi jang, man ai shara kaw e wa kahtawk dat u. Dan jang, slide prai masai hku re. Ya mu taw ai worksheet tab hta gaw, shi na mying gaw sheet 1 nga amying mu taw hku re, ndai gaw default rai nga ai. Anhte ni ndai worksheet tab kaw na amying hpe e, anhte ni mai galai ai, gara hku galai na i nga yang, mouse hpe e, ndai shara kaw e, shara la ngut sai nga jang, right click dip dat u. Dip na me anhte ni gaw amying jaw na re majaw, ndai mu taw ai ndai bawk hta e, rename nga kaw e lata u, left click lang mi dip u. Rename nga kaw e left click lang mi dip dat sai nga jang e, anhte ni nang kaw e ndai hku rai wa sai. Ndai kasa gaw meiktawk meiktawk rai shi wa tan taw, dai gaw anhte ni mying jaw dat u. Ya ngai na mying jaw dat na, Yu San Awng ngu jaw dat sai. Dai hku gye ngut sai nga jang, anhte ni keyboard kaw na enter dip dat u. Shing n rai, mouse hpe e left click lang mi dip dat u. Ya mu taw hte maren dai amying gaw Myu San Awng nga galai masai hku re. Worksheet ndai hta n law anhte ni nnan la na yang, gara hku la na i nga yang, ndai ntsa e right click dip u. Dip nna me anhte ni gaw worksheet nnan la na re majaw, ndai insert nga kaw e wa dip u. Dip jang, ndai hku bawk hkra wa jang, anhte ni gaw OK nga hpe e bai dip u. Dan jang e anhte ni gaw nang kaw e sheet 2 nga na lu wa ai hku re. Ndai sheet 2 hpe e mying jaw na rai yang, de a ntsa e mouse wa tawn na me right click dip dat u. Dip ngut sai nga jang, anhte ni rename nga hpe e dip dat u. Ya ndai lak gaw ngai gaw Maran re majaw, ndai Maran nga sheet hte Yu San Awng nga sheet nga na me e, anhte ni gaw ndai worksheet tab kaw e lahkawng mu taw sai. Anhte ni gaw ndai worksheet gaw yet n law shi e, naw la mayu nga jang e, myit na ndai hku mouse hpe e right click dip na me e, ndai insert sa ai ladat hte n re ai sha, anhte ni gaw ndai makau kaw e, ndai plus icon kaw e mouse hpe e shara la dat jang, new sheet nga bawk hkra wa ai hku re. Dai kaw e anhte ni gaw ndai plus icon kaw e dip dat sai nga jang e, ya na zawn sheet 3 nga na me e bai tan wa ai hku re. OK, anhte ni ndai sheet 3 hpe amying jaw mayu ai. Jaw mayu rai jang, ndai a ntsa right click dip nna me e, ndai rename hte e wa mai jaw ai zawn, dai ladat hte n kam sa jang gaw, ndai sheet 3 a ntsa e, anhte na mouse hte e left click hpe e lahkawng lang lawan wan dip dat u, double click dip u. Dai hku dip sai nga jang e, ndai kaw e, ndai hku hkrang hte e htawng madun sai, dan jang anhte ka mayu ai laika mai ka sai hku re. Ya ndai kaw e ngai jaw ai mying gaw, ndai Tubu nga gaw, ngai gaw ndai Maran a shawng kaw e du mayu nga jang, gara hku di na i nga yang, ndai left click hpe e dip ai hpe e n tat ai sha, drag gang ai ladat hte e, ing di wa sa dat u. Dan jang, ndai Tubu gaw shawng kaw rai mat ai, Maran nga gaw hpang kaw rai mat sai hku re. Ya ndai worksheet tab hta laika bai garam mayu nga jang, ndai T hpe e kaba mayu re majaw, anhte ni ndai a dingding hta e left click hpe e lahkawng lang dip dat u. Dan jang, ndai hku kasa meiktawk meiktawk rai wa tan sai nga jang, anhte ni ndai T kaw e wa htawt dat u. Dan jang, meiktawk meiktawk rai galai masai. Dan jang, anhte ni gaw shift hpe e dip na me e, keyboard kaw na T hpe dip dat u. Dan jang, Tubu nga gaw jaw masai hku re. Ndai Tubu nga worksheet tab hpe e, Maran worksheet tab hte, Myu San Awng worksheet tab hte e shai hkra tawn mayu ai nga jang, kala mai jaw ai. Ya ndai hpe kala jaw na rai jang, ndai a ntsa right click tawn u. Tawn tawn na me anhte ni gaw ndai tab color nga mu taw ai. Ndai gaw sa u, ndai myi jut de htawt seng ai yang, tinang myit ra color langai mi hpe anhte ni gaw wa mai la ai. Dan jang nang ndai gaw mu taw hte maren color gaw ya na zawn lu taw masai hku re. Ndai worksheet hta e color ni jaw jang anhte ni matsing yang grai loi ai hku re ai. Maran nga gaw color n bang da ai, Yu Sa Awng nga gaw color bang da ai zawn, Tubu gaw color bang da ai hku re. Ndai Tubu nga ndai worksheet hpe ngai n ra ai nga jang, ngai gara hku delete na i nga yang, ngai ndai mouse hpe right click dip dat u, dip dat jang, ndai hku bau hkra wa ai, ndai delete nga hpe dip dat na, dan jang e, tinang n ra ai worksheet gaw cancel byin masai hku re ai. Ya worksheet nnan shaka ladat myu mi hte mung naw mai hku re ai. Keyboard kaw na shift hte F11 hpe dip dat u. Dan jang e, worksheet nnan langai bai pru wa ai hku re. Myit e, Yu Sa Awng nga gaw sheet 1 rai nga ai, Maran nga gaw sheet 2, Tubu nga gaw sheet 3 rai nga ai. Sheet 3 n nga masai majaw, anhte ni ndai worksheet nnan bai shaka yang, ndai gaw sheet 4 nga bai wa dan ai hku re. Ya ngai ndai sheet 4 hpe delete na rai jang, ndai right click dip na me delete dip kau dat sai. Ya ndai gaw yu da ga, kalang bai keyboard kaw na shortcut key hte worksheet nnan shaka ga, keyboard kaw na shift hkalau hte F11 hpe dip dat u. Dan jang dip dat sai nga dai yu, Yu Sa Awng nga gaw worksheet 1 rai nga ai, ndai Maran nga gaw worksheet 2 rai nga ai, ndai Tubu nga gaw hpyet kau sai worksheet 3, myit kalang bai shaka na bai hpyet kau gaw worksheet 4, ya ndai gaw dai yu, worksheet 5 nga wa dan taw ai hku re. Ya ngai ndai Maran nga worksheet kaw laika ka na, ya ngai mu taw hte maren, A B C D E F G ngu ka da ai. Ya ndai gaw upama lai i, kaga tinang manu dan ai laika ni, ahkyak ai laika ni, law hkra ka da sai. Dai law hkra ka da sai hpe, anhte ni gaw ndai protect mai galaw da ai. Protect galaw da jang gaw, gara hku akyu raw nga ya ngai hte rau yu mu wa ga. Protect galaw mayu jang, ndai protect galaw mayu ai sheet hta anhte ni gaw right click dip u. Dip nna me anhte ni gaw bau hkrat wa sai, ndai hkrat wa sai nga jang e, ndai protect sheet nga ya mu taw ai, ndai kaw e, left click kalang mi dip dat u. Dip sai nga jang e, anhte ni gaw, ndai kaw e shi gaw password jaw hkun ai hku re. Password hpe e, tinang kam ai password mai jaw ai. Ya ngai gaw, ma ya u myu sa a na san, Myu Sa Awng ngu jaw dat sai. Jaw na me OK dip dat sai. Dai ngut sai nga jang, dai Myu Sa Awng nga hpe a bai dip u, ma ya u myu sa a na san. Tinang nnan jaw ai password hpe e lahkawng lang dip ra. Dip sai nga jang e, ndai protect byin mat sai hku re. Ya ndai gaw sheet 5 kaw e sa ga. Sheet 5 kaw e anhte ni wa htawk na me laika ni mai ka ai. Ya ndai Myu Sa Awng nga worksheet kaw bai sa ga. Dai kaw sa jang anhte ni W nga ka yang mai ka ai, laika mai ka ai. OK, ya ngai ndai Maran nga gaw protect galaw da re, laika ka yu ga. Dai yu laika ka na matu ngai keyboard kaw na hkaluk ngai mi dip dat jang, ndai bau dan wa hku re. Dai majaw ndai ngai protect galaw da ai hpe masha ni laika n mai sa ka ai. Ngai gaw ndai laika ahkyak ai laika ka na me gan pru mat ai shaloi, manang langai mi gaw ndai hpe n mai sa hpaw taw ai hku re. Hpa majaw ngang protect galaw da ai. Shi ndai ahkyak ai laika ni hpe shi a myit ra hku n mai sa jahten kau ai hku re. Ngai zaw hkat da ai majaw. OK, ya gaw ngai bai wa dung sai, ngai na computer kaw e. Ngai ndai hpe e ahkyak ai re majaw, ngai bai matut ka na rai sai nga jang, ndai protect galaw da ai shara kaw sha right click wa dip u. Dip nna me anhte ni gaw, myit gaw ndai kaw e protect sheet nga laika rai nga, ya gaw unprotect sheet nga byin masai. Dai kaw e kalang mi wa dip u. Unprotect sheet nga wa dip nna me, ndai kaw e ngai na mying myit na jaw da ai password hpe wa hpaw ra ai, Myu San Awng. Dai hku ngut sai jang, OK dip dat u. Password n jaw ai gyet ai jang, nang password n jaw nga ndai nga shi tsun ai hku re. OK ngu kalang bai dip na, password n jaw ai re majaw, ndai kaw e keyboard kaw na laika ka ai hkaluk hpe wa dip yang, dai sha naw dan taw ai hku re. Majaw password jaw hkra gyet na matu kalang bai protect galaw da ai kaw e right click dip, dip na me unprotect sheet byin hkra wa htawk na matu, dai kaw htawk na me dai bau hta e password jaw hkra gyet u. OK dip dat sa na. Dai yaw. Password hpe jaw hka gyet jang, bai prai mat sai. Prai mat sai majaw, anhte ni nang kaw e laika mai ga sai. Dai ya na zawn laika bai wa mai ka bang mat sai hku re. Nnan kaw na me ndai video hpe yu ai ni gaw, ndai default worksheet gaw gara hku rai nga ai, bai na me amying gara hku bang ai, anhte n ra ai worksheet hpe gara hku delete ai, anhte ni worksheet hpe gara hku select ai, ndai worksheet hpe e gara hku protect galaw ai, gara hku bai shaprai ai, worksheet hta e gara hku color bang ai nga ni hpe e anhte ni lu hka ja ai ga re, matut na video hpe e bai mara maw na re, hpang na video hta bai hkrum ga, chyeju kaba sai.